Աստուծոյ փառք կու տանք, որ դարձեալ մեզի մի քանի շաբաթ բացակայելէ ետք եկեղեցւոյ մեծ ընտանիքին միացուց առողջութեամբ։ Փառք կու տանք Աստուծոյ նաեւ, որ տարուան վերջին ամսուան հասցուց մեզի, ամբողջ տարի մը ապահովութեամբ սկսանք եւ մինչեւ հոս հասանք։ Շատեր այս տարին, այս ամիսը, այս շաբաթը մեզի հետ սկսան եւ չկրցան վերջացնել։ Որքան երախտապարտ ենք մեր Տէրոջը։ Յոտնկայս պիտի երգենք 442-րդ երգը։ Տէրոջ ահեղ գահուն առջեւ։ Տէրոջ ահեղ գահուն առջեւ խոնարհեցէք սուրբ բերկրանքով, գիտցէք թէ Տէրն է սոսկ Աստուած, ինք կեանք ու մահ տայ իր ձեռքով։ Աստուածային իր աջը զօր, մեզ սեւացուց եւ մարդ ըրաւ, երբ զերթ ոչխար էինք մոլոր, կրկին մեզ իր փարախ բերաւ։ Մտնենք դռներ օրհներգութեամբ, մինչեւ երկինք ելլէ մեր ձայն, եւ այս երկրի բիւր բարբառներ մէջ տաճարին արձագանգ տան։ Մեծ է սահման անհունութիւն, եւ սէրդ անհուն անմահ է Տէր, ճշմարտութիւն ժայռ հաստատուն, կեցցէ երբ որ անցնին դարեր։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ Սաղմոս 8, Տէրոջ փառաւոր անունը։ Ով Տէր, մեր Տէրը, ինչ փառաւոր է քու անունդ բոլոր երկրի վրայ, որ քու փառքդ երկինքներէն վեր դրիր։ Երբ տեսնեմ երկինքդ, քու մատերուդ գործը, լուսինը ու աստղերը, զորոնք դուն հաստատեցիր։ Մարդը ի՞նչ է, որ զանիկա կը յիշես, կամ մարդու որդին, որ անոր այցելութիւն կ'ընես։ Քիչ մը վար ըրիր զանիկա հրեշտակներէն, փառքով ու պատուով պսակեցիր զանիկա։ Քու ձեռքերուդ գործերուն վրայ իշխան դրիր զանիկա, ամէն բան անոր ոտքերուն տակ դրիր։ Բոլոր ոչխարները ու արջառները, նաեւ վայրենի անասունները։ Երկինքի թռչունները ու ծովու ձուկերը, եւ ինչ որ ծովու ճամբաներուն մէջ կը պտըտի։ Ով Տէր, մեր Տէրը, ինչ փառաւոր է քու անունդ բոլոր երկրի վրայ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ Արա եղբայրը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի Հայրը, սրտանց փառք կու տանք քեզի այս օրհնեալ առիթին համար, ուր հաւաքուած ենք, Տէր, քեզ պաշտելու եւ քու օրհնութիւններդ վայելելու։ Այո, Տէր, փառք կու տանք, որովհետեւ դուն բարի ես, քու ստեղծագործութեանդ մէջ ամէն բան բարի ստեղծեցիր։ Փառք կու տանք, որ մեզ ալ քու պատկերովդ ստեղծեցիր, որպէսզի, Տէր, մենք ալ քեզի հետ հաղորդակցինք գիտակցութեամբ, համոզումով, մեր ազատ կամքով, յօժարութեամբ քեզ սիրենք եւ, Տէր, քեզի հնազանդինք։ Այո, Տէր, դու մեծ եւ հզօր Աստուած ըլլալով, բարձրերը կը բնակիս, բայց խոնարհ սրտերու մէջ ալ կը բնակիս եւ կը գործես անոնց մէջ, եւ անոնց միջոցով քու սքանչելի ծրագիրներդ կը գործադրես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ շաբաթ մը եւս մեզ պահեցիր եւ այս առիթը տուիր։ Հաւատքով կու գանք, գիտենք, որ իւրաքանչիւրիս համար յատուկ օրհնութիւն մը պահած ես։ Պատրաստ ես մեզ, բանաս մեր մտքերը, մեր սիրտերը, որովհետեւ կ'ուզենք խօսքովդ մեր հոգիները սնուցանել, եւ, Տէր, կ'ուզենք աճիլ, կ'ուզենք սորվիլ։ Փառք կու տանք, ով Տէր, որ դուն կը գործես քու հոգիովդ։ Կ'ուզենք, որ այս գործողութեան ենթարկուինք շարունակ, մեզ օրէ օր փոխես, մեր փրկչին նմանցնես, որպէսզի երբ գաս, Տէր Յիսուս, մեզ պատրաստ գտնես։ Այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ ձեռքերուդ կը յանձնենք, յիշէ մեր հիւանդները, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն, իրենց անուններովը, Տէր, քեզի կը բերենք, բոլորին դուն այցելես, բժշկես։ Շնորհակալ ենք անոնց համար, որոնք մեր մէջ են, լաւ են ֆիզիքապէս, կը խնդրենք, որ շարունակես զիրենք, Տէր, իրենց մէջ, իրենց ֆիզիքական մարմինին դպչիլ եւ, Տէր, կատարելապէս բուժես բոլորը։ Փառք կու տանք, Տէր, երախտապարտ ենք քեզ եւ քու սիրոյդ յաւիտեան պարտական ենք։ Յիշէ նաեւ մեր հայրենիքը, այդտեղ գտնուող վիճակը ձեռքերուդ կը բերենք, Տէր, ձեռքերուդ կը յանձնենք, կ'ուզենք, որ հոն ալ, Տէր, քու հոգիդ գործէ, չարին բոլոր ծրագիրները խափանես, ով Տէր, որպէսզի այդ ափ մը երկրի մէջ գործենք, ապրինք, քեզ պաշտենք եւ մեր շուրջը գտնուող ժողովուրդներուն աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Այսպէսով երրորդութիւնը փառաւորուի։ Այս ամէնը մեր փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 322-րդ երգը։ Կ'ուզես մաքուր կեանք մը ապրիլ Յիսուսի նման։ Կ'ուզես մաքուր կեանք մը ապրիլ Յիսուսի նման, կ'ուզես որ քալես իրեն հետ նեղ ճամբան, կ'ուզես բեռներդ, ծանրութիւններդ քեզ հետ կրէ ան, թող որ ան իր կամքն ընէ։ Բաւ է իր ուժը քեզ զօրացնելու եւ արիւնը մեղքերդ քաւելու, սէրն ալ կը լեցնէ սիրտդ ցուցնելու, թէ բաւ է որ ան իրեն կամքն ընէ։ Կ'ուզես որ ան քեզ ազատէ, իրեն հետեւիս, կ'ուզես որ խաղաղ նուիրուած կեանք ապրիս, կ'ուզես որ ան քեզ պահպանէ, որ ալ չսահիս, թող որ ան իր կամքն ընէ։ Բաւ է իր ուժը քեզ զօրացնելու եւ արիւնը մեղքերդ քաւելու, սէրն ալ կը լեցնէ սիրտդ ցուցնելու, թէ լաւ է որ ան իրեն կամքն ընէ։ Կ'ուզես անվերջ հանգիստ մէջն իր թագաւորութեան, Կ'ուզես տեսնել թէ հաւատարիմ է ան, կ'ուզես բոլոր ուժերդ անոր նուիրուած ըլլան, թող որ ան իր կամքն ընէ։ Բաւ է իր ուժը քեզ զօրացնելու եւ արիւնը մեղքերդ քաւելու, սէրն ալ կը լեցնէ սիրտդ ցուցնելու, թէ լաւ է որ ան իրեն կամքն ընէ։ Մեր յաջորդ փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 493-րդ երգը, որմէ յետոյ ժամանակը յայտարարութիւններուն, ապա նուիրահաւաքին, որուն պիտի յաջորդէ Լեւոն եղբայր Գալեմքէրեանի մեներգը։ Ուրեմն 493, Բժիշկը մեծ, ահա կայնած, մեր կարեկից Յիսուսը։ Բժիշկը մեծ, ահա կանգնած, մեր կարեկից Յիսուսը, խօսի սփոփանք սրտին տրտմած, մեր յոյսը։ Հրեշտակաց երգ քաղցրագոյն, աշխարհիս էն սուրբ անուն, պաշտաման նիւթ վեհագոյն է օրհնեալ Յիսուսը։ Բոլոր մեղքերդ կրնան ներուիլ, լսէ Փրկչին հրաւէրը, կրնաս երկինք դուն ընդունուիլ եւ թագ կրել ալ վերը։ Հրեշտակաց երգ քաղցրագոյն, աշխարհիս էն սուրբ անուն, պաշտաման նիւթ վեհագոյն է օրհնեալ Յիսուսը։ Միշտ փառք զենուած քարին կու տամ, որ որչափ կը սիրեմ զինք, հաւատացի Փրկչիս անուան, պիտ յաւիտեանս գովեմ զինք։ Հրեշտակաց երգ քաղցրագոյն, աշխարհիս էն սուրբ անուն, պաշտաման նիւթ վեհագոյն է օրհնեալ Յիսուսը։ Յանցանքս ու վախս կը փարատէ լոկ Յիսուսի անունը, հոգիս երգով պիտի պատմէ իր անպատում ցնծումը։ Հրեշտակաց երգ քաղցրագոյն, աշխարհիս էն սուրբ անուն, պաշտաման նիւթ վեհագոյն է օրհնեալ Յիսուսը։ Դու ես որ լսում ես ինձ, դու ես որ տեսնում ես ինձ, տխրութեան ուրախութեան պահին իմ կողքին ես դու։ Դու ես որ լսում ես ինձ, դու ես որ տեսնում ես ինձ, տխրութեան, ուրախութեան պահին իմ կողքին ես դու։ Մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, որ կեանքը միայն քեզ, քարն Աստուծոյ միայն քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, օրհնեալքը միայն քեզ, քարն Աստուծոյ միայն քեզ, մեծարում եմ քեզ։ Աղօթքս լսողն ես դու, իմ հոգու ընկերն ես դու։ Պատում ես քու ներկայութեամբ, քեզի եմ փափաքում։ Աղօթքս լսողն ես դու, իմ հոգու ընկերն ես դու։ Պատում ես քու ներկայութեամբ, քեզի եմ փափաքում։ Մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, օրհնեալքը միայն քեզ, քարն Աստուծոյ միայն քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, օրհնեալքը միայն քեզ, քարն Աստուծոյ միայն քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, մեծարում եմ քեզ, օրհնեալքը միայն քեզ, քարն Աստուծոյ միայն քեզ, մեծարում եմ քեզ։ Տէրը օրհնէ Լեւոն եղբայր, զօրացնէ եւ ձայնդ անսպառ։ Այս առաւօտ մեր պատգամաբեր եղբայրը պիտի ըլլայ Ալեքս եղբայր Գալեմքէրեան, ձեզմէ շատերուն ծանօթ է, ասկէ առաջ ալ խօսած է, ուրեմն ժամանակը կ'ուզենք Աստուծոյ խօսքին յատկացնել, տեսնել Տէրը ինչ ունի մեզի ըսելու այս առաւօտ։ Ալեքս եղբայր։ Բարի լոյս ձեր բոլորին։ Ես շատ ուրախ եմ եւ երախտապարտ եմ, որ նորէն պատիւ ունիմ ձեր հետ Աստծո խօսքը կիսուելու այսօր։ Իմ հատուածս այսօր պիտի կարդամ Մարկոս Աւետարանի երկրորդ գլուխէն առաջին 12 համարները։ Կ'ուզեմ որ կարճ աղօթք մը ընել սկսելէս առաջ։ Խոնարհեցանք մեր գլուխները եւ սիրտերը։ Ով Տէր, քեզի փառք կու տանք, ով Տէր, կը մեծարում ենք քեզ, Տէր, դուն ես մեր Տէր եւ Փրկիչը, եկած ենք հոս քեզմէ սորվելու, դուն խօսէ մեզի, Տէր, քու խօսքդ լոյս է մեր ճամբաներուն եւ մեր սրտերուն մէջ։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Երկրորդ գլուխը Մարկոսի չկարդալէս առաջ, կ'ուզէի որ բանալ ձեզի Մարկոսի Աւետարանը ինչպէս կը սկսի, առաջին գլուխէն, կարճ ձեւով մը։ Յովհաննէս Մկրտիչ երեւան կու գայ, Մարկոս աւետարանիչ կը խօսի, կ'ըսէ՝ երեւան կու գայ Յովհաննէս Մկրտիչ իբր Աստուծոյ դեսպան։ Ան եկած էր, ջուրով կը մկրտէր եւ ապաշխարութիւն կը քարոզէր։ Եւ կ'ըսէր, որ իրմէ ետեւէն եկողը իրմէ շատ աւելի հզօր մէկ մըն էր, որուն Յովհաննէս Մկրտիչ կ'ըսէ. «Արժանի չէ ծռիլ եւ կօշիկներուն կապերը ազատ արձակել»։ Ասիկա կը գտնենք 7-րդ համարի մէջը առաջին գլխուն։ 9-րդ մինչեւ 11-րդ համարներու մէջ, առաջին գլխու մէջ, կը տեսնենք, որ Տէր Յիսուս կը մկրտուի Յովհաննէս Մկրտիչի միջոցով Յորդանանու ջուրերուն մէջ։ Ներողութիւն, երբ որ ջուրէն դուրս կ'ելլէ նէ, Սուրբ Հոգին աղաւնիի պէս իր վրան կ'իջնէ եւ Հայր Աստուած կ'ըսէ 11-րդ համարի մէջ. «Դուն ես իմ սիրելի որդիս, որուն հաւներ եմ»։ Այստեղ կը տեսնենք երրորդութիւնը միասին նոյն պատկերու մէջ։ Հայր Աստուած, Որդին Աստուած եւ Հոգին Սուրբ Աստուած։ Անկէ յետոյ կը տեսնենք Յովհաննէս Մկրտիչ, երբ որ կը բռնուի նէ, Տէր Յիսուս կը սկսի իր առաքելութիւնը եւ կ'ըսէ, որ 15-րդ համարի մէջ առաջին գլխուն իր պատգամը ան էր, որ ժամանակը լեցուած է եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մօտեցած է, ապաշխարեցէք ու Աւետարանին հաւատացէք։ Անկէ յետոյ Տէր Յիսուս կը սկսի, հիւանդները կը բժշկէ եւ չար հոգիները մարդոցմէ դուրս կը վռնտէ։ 16-րդ մինչեւ 45-րդ համարները կը կարդանք աս ամէն հրաշալի գործեր, որ Տէր Յիսուս կ'ընէ, եւ օր մը առաւօտ Տէր Յիսուս մէկ կողմ կ'երթայ աղօթելու համար, եւ կը տեսնենք, որ իր աշակերտները, չորս աշակերտները, որ ինքը ընտրած էր, իրեն կը փնտռեն, կու գան կը հարցնեն, ըսելով, որ «Ով Տէր, ո՞ւր ես դուն, քանի որ մարդիկ քեզ կը փնտռեն կոր, եւ մենք շատ մեծ յաջողութիւն հոսէ կը գտնենք կոր, ասի ամէնը Գալիլիոյ մէջ կ'ըլլայ կոր»։ Բայց պատրաստ չէին Տէր Յիսուսի պատասխանին, որ Տէր Յիսուս իրենց ըսաւ իր նպատակը յաջորդող գիւղերու մէջ երթալ եւ Աստուծոյ Աւետարանը քարոզել։ Ինչո՞ւ համար Տէր Յիսուս ան պատասխանը տուաւ։ Քանի որ չէր ուզեր մարդիկ իրեն միայն ճանչնալ իբր հրաշք գործող մէկ մը, այլ հապա իր նպատակը ան էր, որ իր հետեւորդները իրեն ճանչնալ իբր Մեսիա, Աստուծոյ Որդի, իշխանութիւն ունեցող անձը, որ Տէր է եւ Փրկիչ է երկինքի եւ երկրի։ Ուրեմն, գալով մեր հատուածին այսօր, կարդանք մեր Սուրբ Գիրքերէն առաջին 12 համարները, պիտի ջանամ կամաց կարդալ, որ բոլորս ալ շատ մտերիմ, ծանօթ պատմութիւն մըն է։ Յիսուս անդամալոյծ մը կը բժշկէ։ Մարկոս 2, 1-էն 12։ Նորէն Կափառնայում մտաւ, քանի մը օր յետոյ լսուեցաւ թէ անիկա տան մէջ է։ Շուտով շատ մարդիկ ժողվուեցան, այնպէս որ ալ տեղ չկար, ոչ ալ դրան քովերը, որ կը պատգամէր անոնց Աստուծոյ խօսքը։ Իրեն չորս մարդով վերցուած անդամալոյծ մը բերին, բայց տեսնելով որ բազմութիւնէն չէին կրնար անոր մօտենալ, քակեցին տանը տանիքը, ուր կը գտնուէր Յիսուս, որ ծակ մը բանալու համար վրայ իջեցուցին մահիճը, որուն վրայ պառկած էր անդամալոյծը։ Յիսուս անոնց հաւատքը տեսնելով ըսաւ անդամալոյծին. «Որդեակ, քու մեղքերդ քեզի ներուած են»։ Մէկ քանի դպիրներ, որ հոն նստեր էին, ըսին, իրենց սրտերուն մէջը կը խորհէին ըսելով. «Ինչո՞ւ համար ասիկա այսպիսի հայհոյութիւններ կ'ընէ։ Ոչ ոք կրնայ մեղքերու թողութիւն տալ, բայց միայն Աստուած»։ Յիսուս ինքնոյն, իմանալով իր հոգիին մէջ, որ անոնց այնպէսի կը խորհէին իրենց մէջ, ըսաւ անոնց. «Ի՞նչ կը խորհիք սրտերնուդ մէջ։ Ո՞րը աւելի դիւրին է անդամալոյծին, քու մեղքերդ քեզ ներուած են ըսել, թէ ելիր, մահիճդ առ, քալէ ըսելը։ Բայց որպէսզի գիտնաք թէ Որդի մարդոյ իշխանութիւն ունի երկրի վրայ մեղքերու թողութիւն տալու, ըսաւ անդամալոյծին, քեզի կ'ըսեմ, ելիր, մահիճդ առ ու տունդ գնա»։ Ան ալ շուտ մը ելաւ իր մահիճը առնելով, ամենուն առջեւէն դուրս ելաւ, այնպէս որ ամէնքը ապշած մնացին եւ փառք տուին Աստուծոյ ու ըսին. «Այսպիսի բան մը ամենայն տեսած չէինք»։ Աստուած օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը։ Սիրելիներ, հոստէ կը տեսնենք այս պատմութեան մէջ Տէր Յիսուս երեք տարբեր անձնաւորութիւններու կը հանդիպի։ Առաջինը կը տեսնէ հաւատքը աս չորս մարդոց, երկրորդը կը տեսնէ մեղքը աս անդամալոյծ մարդուն սրտի մէջ եւ կը ներէ զինք, եւ երրորդը կը տեսնէ դպիրներուն անհաւատք ըլլալը։ Առաջին հինգ համարներու մէջ կը կարդանք, որ Տէր Յիսուս Գալիլիայէն Կափառնայում կ'երթայ եւ մի քանի օրեր յետոյ կը լսի, որ Տէր Յիսուս տան մէջ կը գտնուի կոր։ Եւ շատ շուտով տեղը կը լեցուի։ Ալ երբ որ աս չորս անձիքը, ով որ են չենք գիտեր, իրենց անունները չէ յիշուած հոս, կը լսեն, որ Տէր Յիսուս տան մը մէջ կը գտնուի, շուտով կ'երթան իրենց բարեկամը, որ անդամալուծուած է, մահիճին վրայ դնելով կը վերցնեն, կը բերեն իրեն։ Ինչչափ ճամբայ քալեցին կամ վազեցին, չենք գիտեր։ Բայց միայն գիտենք, որ աս չորսը անձիքները որոշած էին իրենց միտքին մէջ, որ իրենց բարեկամը անդամալուծը Տէր Յիսուսին ոտքերուն քով պիտի բերեն, քանի որ հաւատած էին իրենց սիրտերուն մէջ, որ Տէր Յիսուս կրնայ աս բարեկամին բժշկել։ Մենք իբր հաւատացեալ քրիստոնեաներ այսօր նոյն բանը մենք ալ կրնանք ընել, քաջալերել մեր չորս բոլորիններուն, մեր ընտանիքի անդամներուն, մեր բարեկամներուն, որոնք թերեւս Տէր Յիսուսին չեն ճանչնար, կամ ալ լսած են իր մասին, կամ ալ հաւատք չունին, կամ իրենց հաւատքը պաղած է։ Մենք ալ իրենց կրնանք աս չորս մարդոց պէս երեք գործեր ընել։ Թիւ մէկ, աղօթել իրենց համար, միջամտել իրենց փրկութեան համար Տէր Աստուծոյ քով։ Երկրորդ, իրենց հետ խօսակցիլ, ժամերը, որ իրենց հետ կ'անցընենք, առիթները առնենք, գործածենք եւ մեր վկայութիւնը տալ իրենց։ Երբ որ նամանաւանդ, երբ որ դժուարութեան մէջ կ'անցնին կոր նէ աս անձիքը, իրենց մենք պէտք է Տէր Յիսուսի ձեռքերը եւ ոտքերը ըլլան։ Եւ երրորդ, գործնականօրէն կրնանք օգնել իրենց, ան ալ իրենց հրաւիրել Աստուծոյ տունը գալ, Աստուծոյ խօսքը լսելու, օգնել իրենց։ Վստահ եմ, ամէն մէկերնիս հոստեղ որ փրկուած է, անձ մը իրեն Տէր Յիսուսի ոտքերու քովը տարաւ։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ, երբ որ ետեւը նստած էի աս եկեղեցի մէջը, ան քարոզիչ եղբայրը, որ հոս էր, ինքն էր զիս Տէրոջը ոտքերու քովը տարաւ, եւ ես ուր որ փրկութիւն գտայ։ Եւ նոյնպէս դուն կրնաս ան վկայել։ Եւ կամա դուն կրնաս ըլլալ, ես կրնամ ըլլալ, այս չորս անձնաւորութիւններուն պէս, մարդոց պէս, մարդիկ տանինք Տէր Յիսուսի ոտքերուն քով, որ փրկութիւն գտնեն։ Երկրորդ տեղը կը տեսնենք 5-րդ համարի մէջը, որ Տէր Յիսուս մեղք տեսաւ, մեղք տեսաւ աս անդամալոյծ մարդուն սրտի մէջ եւ ներեց զանիկա։ Կ'ըսէ, 5-րդ համարը կ'ըսէ. «Որդեակ, քու մեղքերդ քեզի ներուած են»։ Հարցումը հոստեղը, ինչո՞ւ Տէր Յիսուս անանկ ըսաւ, որ քու մեղքերդ քեզի հոս ներուած են։ Արդեօք Տէր Յիսուս հետաքրքրուած չէ՞ր աս մարդուն ֆիզիքական վիճակին մէջ, իր անդամալոյծ վիճակին մէջ։ Արդեօք Տէր Յիսուս հետաքրքրուած չէ՞ իմ եւ քու վիճակներուդ մէջ։ Մանաւանդ թէ դժուար օրերէ կ'անցնիս կոր նէ, կամ մէկը դժուար օրերէ կ'անցնի կոր, կամ ֆիզիքապէս դժուարութիւններ ունի։ Ոչ, Տէր Յիսուս շատ հետաքրքրուած է մեր անձնական կեանքերու մէջ, բայց իրեն թիւ մէկ նախապատուութիւնը ան է, որ մատը վրան կը դնէ, ան ա մեր սրտին մեղաւոր ըլլալն է։ Ան ադամական մեղքը, որ մեր սրտերուն մէջն է, եթէ անձը անդամալոյծ է կամ ոչ, ադամական մեղքը մեր սրտերուն մէջը կայ, եւ ինքը մատը հոն կը դնէ կոր, եւ աս անդամալոյծին մեղքերը կը ներէ, եւ ինքն ա պատրաստ է այսօր մեր մեղքերը ներէ, երբ որ մենք իրեն դիմենք։ Քանի որ, սիրելիներ, փրկութիւնը հաւատքով է, եւ փրկութիւնը ձրի է, Աստուած մեզի ձրի պարգեւ տուած է փրկութիւնը, եւ իր աստուածային շնորհքն է։ Բայց ան շնորհքը եւ փրկութիւնը շատ թանկագին գին Տէրը վճարեց։ Աս անդամալոյծ մարդը, աս պատմութեան մէջը նոյն պատկերն է այսօր մարդոց, որոնք կ'ապրին առանց Տէր Յիսուսի իրենց կեանքին մէջ, աս աշխարհքին մէջ, հոս։ Մեղքով լեցուած, յուսահատած եւ յուսախաբուած։ Աս անդամալոյծ մարդը չէր կրնար իր ինքզինքը բժշկել, բայց ամենամեծ բժիշկին պէտք ունէր։ Աս անդամալոյծ մարդը չէր կրնար երթար Տէր Յիսուսի քով, բայց պէտքութիւն ունէր մէկը իրեն տանէր Տէր Յիսուսի ոտքերուն քով։ Եւ այսօր դուն եւ ես, եթէ իրական կը կոչենք, որ մենք Տէրոջը հետեւորդներն ենք, կրնանք ասոնց պէս մենք մարդիկ Տէր Յիսուսի ոտքերուն քովը բերել։ Անոր համար շատ կարեւոր է աստուածավախ, Տէր Յիսուսի հետեւող բարեկամներ ունենալ մեր կեանքերուն մէջ։ Քանի որ աս մարդը առաւօտ անդրցաւ նէ, անդամալոյծ մարդը, չէր գիտեր, որ օրը ինչպէս պիտի աւարտէր, բայց լման կեանքը փոխուեցաւ։ Նոյնպէս մարդիկ կան մեր կեանքերուն մէջ, որոնք կը խորհին, որ Տէր Յիսուս բարի անձ մըն է կամ բարի ուսուցիչ մըն է։ Այո, ճիշդ է։ Բայց Տէր Յիսուս անկէ շատ աւելի է։ Տէր Յիսուսի առաջին անունը Փրկիչ է։ Եւ այսօր մենք, որ տօնական օրերու մօտ կը մօտենանք, որ պիտի տօնենք Տէր Յիսուսի ծնունդը մօտիկ ատենէն, երբ որ մենք իրեն Փրկիչ կը կանչենք, մենք իրեն առաջին անունովը կը կանչենք որ։ Թող աս տօնական օրերը վերանորոգելու օրեր ըլլան մեզի եւ մարդոց բերենք Տէր Յիսուսի եւ իրական իմաստը գիտնանք, ինչու համար Տէրը եկաւ աշխարհ։ Երրորդ, կը տեսնենք, որ Տէր Յիսուս անհաւատք ըլլալը տեսաւ աս դպիրներուն մէջ։ 7-րդ համարը կ'ըսէ, որ ոչ ոք կրնայ մեղքերու թողութիւն տալ, բայց միայն Աստուած։ Շատ ճիշդ էին, շատ ճիշդ էին։ Ոչ ոք կրնայ մեղքերու թողութիւն տալ, բայց միայն Աստուած։ Բայց աս դպիրները կը խորհէին, որ ինչպէս Նազարէթէն մարգարէ մը կրնայ գալ եւ ասանկ հայհոյութիւններ ընել, իրենց միտքի մէջ անանկ կը խորհէին որ, իրենց միտքի մէջ դրած են, որ մենք աս Նազարէթէն եկող մարգարէն իրենց համար սխալ բաներ կը խօսէր որ։ Անոր համար իրենց սիրտի մէջ որոշեցին, որ պիտի չի հաւատան, որ իրենց առջեւի նստող անձը Աստուած ինքն էր։ Մէկ կողմէն ունիս խումբ մը չորս հոգիներ, որոնք միտքերնին դրին եւ սիրտերուն մէջ հաւատացին, որ Տէր Յիսուս Աստուած է, եւ ջանք դրին մահիճը վերցնելով, անդամալոյծին բերելով իր ոտքերուն քովը, նոյնիսկ երբ որ ժողովուրդը լեցուած էր, տեղ չի կար գալու, տեղ մը կրցան ճամբայ մը գտնել, տանիքէն ծակ մը բացին, վար իջեցուցին, քանի որ կ'ըսէ Տէր Յիսուս իրենց հաւատքը տեսաւ։ Միւս կողմէն աս խումբը, որ Տէր Յիսուս իրենց առջեւը նստած է, իրենց դէմն է, ետ չեն տեսներ կոր իրեն Աստուածութիւնը, չեն հաւատար կոր իր մէջը։ 46 սանթիմ կայ մեր միտքին եւ սիրտին մէջտեղ, 46 սանթիմ, 18 ինչ, որ յաւիտենական տարբերութիւն կ'ընէ։ Կրնանք մենք շատ Աստուծոյ խօսքը գիտնալ միայն մեր միտքերու մէջը, բայց ան 46 սանթիմ ճամբարը առած չըլլալ, մեր սրտերու մէջ փոփոխութիւն եղած չըլլայ։ Եւ աս դպիրները միայն լման ամէն ինչ գիտէին իրենց միտքի մէջ, բայց իրենց սիրտը չէր փոխուած։ Հարցումս աս է այսօր, պահ մը կ'ուզեմ հոստեղը կենալ մէկ վայրկեան։ Կամ Տէր Յիսուս Աստուած է, կամ ոչ։ Կամ Տէր Յիսուս Աստուած է, կամ ոչ։ Անոր մէջտեղը չէ, տեղ չկայ, տեղ չունի։ Կամ դուն եւ ես Տէր Յիսուս կը ճանչնանք իբր փրկիչ, կամ ոչ։ Այո, թերեւս հարցումներ ունինք մենք մեր սրտերու մէջը։ Կը խորհինք, որ թերեւս մենք ալ աս անդամալոյծ մարդուն պէս լքուած ենք, Աստուած լուռ է, մեր աղօթքները չի պատասխաներ կոր, դժուարութիւններու մէջ ենք, մէկը մեր պարագաները չի հասկնար կոր։ Բայց Աստուած խոստացած է Եբրայեցիս 13:5-ին մէջ, որ մեզի յաւիտենական մեր հետն է։ Յաւիտենական մեր հետն է, մեզի չի ձգեր։ Անոր համար իրենց կը հարցնէ 8-րդ համարի մէջը. «Ի՞նչ կը խորհիք սրտերնուդ մէջ»։ Այսօր նոյն հարցումը մեզի կը հարցնէ Տէր Յիսուս։ Գալով 9-րդ եւ 11-րդ համարներուն կը կարդանք, որ Տէր Յիսուս կ'ըսէ, որ ո՞րը աւելի է դիւրուն է անդամալոյծին, քու մեղքերդ քեզի ներուած են ըսել, թէ ելի՛ր մահիճդ առ ու քալէ ըսել է իրեն։ Ո՞ր մէկը աւելի դիւրուն է։ Հոստեղը պէտք է նկատի առնենք շատ կարեւոր կէտ մը Տէր Յիսուս կ'ըսէ կոր, ան ալ։ Ան դիւրուն կէտը, որ թերեւս դիւրուն կը թուէր, կ'երեւնար, Տէր Յիսուս շատ թանկագին գին վճարեց անոր։ Տէր Յիսուս հոստեղ իր մահին մասին կը խօսէր կոր, ուր խաչափայտին վրան պիտի ելլէր, արիւնը թափէր, մեռնէր, երրորդ օրը յարութիւն առնէր, որ ով որ աս պարգեւը ընդունի, հաւատայ իր Աստուածութեանը մէջ, յաւիտենական կեանք ունենայ։ Այո, թերեւս դիւրուն էր ըսելով քու մեղքերը ներուած է, քան թէ աւելի աս անդամալոյծ անձը, որ լման գրեթէ ամբողջ կեանքը թերեւս անդամալոյծը չի կրնար շարժի, հրաշք պէտք ունի որ ելլէ, բայց ան դիւրուն կէտը ամենէ բարձր թանկագին գինը Տէրը վճարեց։ Եւ ան շնորհքը, որ այսօր ես եւ դուն կը վայելենք, ձրի է, բայց բարձր գին վճարուած է անոր։ Շատ կարեւոր որ թեթեւի չառնել անիկա։ Աստուծոյ ամէն ինչ, որ Աստուած ունէր, պէտք էր վճարէր, որ ինծի եւ քեզի յաւիտենական կեանք տայ այսօր։ 12-րդ համարը կը կարդանք, որ աս անդամալոյծ մարդը ելաւ, իր մահիճը հաւաքեց եւ բոլոր մարդոց առջեւէն դուրս ելաւ, իր տունը գնաց եւ մարդիկ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ապշեցան։ Ուրեմն ի՞նչ է դասերը, որ մենք կը սորվինք այսօր աս ծանօթ հատուածէն։ Երեք հատ կէտեր։ Առաջինը, մենք բոլորս ալ պէտք ունինք ամէն օր Տէր Յիսուսի ոտքերուն գալ։ Պէտք ունինք մենք ըլլալ աս չորս մարդոց պէս, միշտ արթուն ըլլանք, առիթներ գտնել մարդոց մեր հաւատքին մասին խօսիլ, Տէր Յիսուսի մասին խօսիլ եւ իրենց ջանալ բերել Տէր Յիսուսի ոտքերուն քով։ Երկրորդ, Տէրոջը թիւ մէկ նախապատուութիւնը ան է, որ մեր հոգեւոր արթուն ըլլալը, ալ ոչ թէ մեռած ըլլալը, ոչ թէ անդամալուծուած ըլլալը։ Տէր Յիսուս կ'ուզէ մեր մեղքերը ներէ եւ մեզի վերանորոգէ։ Անա ինչպէս, Սուրբ Գիրքը կարդալով, Սուրբ Գիրքին հետեւիլ, իրեն ետեւէն երթալ, իրեն պաշտել եւ ներսէն նորոգուիլ, իր ըսածները, պատուիրանքները գործադրել, միայն մեր միտքերու մէջ չունենալ լման դասերը, ալ հապա աս դասերը, որ մեր միտքերու մէջ կը կարդանք, կը սորվինք, մեր սրտերուն պէտք է անցնի, որ մեր կեանքերը փոխուի եւ Տէր Յիսուսի նմանին։ Երրորդ, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, ան 46 սանտիմետր ճամբարը պէտք է առնենք։ Աս դպիրները որոշեցին, որ պիտի չի հաւատան ան մարդը, որ իրենց առջեւը նստած էր, որ Աստուած ինքն էր մարդացած, բայց միւս չորս հոգիները լսեցին, հաւատացին եւ գործնական դրին իրենց հաւատքը եւ Տէր Յիսուսի տարին իրենց բարեկամը։ Երկու տարբեր անձիք կը տեսնենք հոստեղը։ Որոշենք, որ մեր միտքի մէջ դնենք, որ մենք Տէր Յիսուսի պիտի հետեւինք եւ հաւատանք մեր սրտովը։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Հռոմայեցիս 10-րդ գլուխ, 9-էն 10 համարները կ'ըսէ. «Վասն զի եթէ դուք բերնովդ Յիսուս Տէր խոստովանիս ու սրտիդ մէջ հաւատաս թէ Աստուած զանիկա մեռելներէն յարուցանեց, պիտի փրկուիս։ Վասն զի սրտովը կը հաւատայ մէկը արդարանալու համար ու բերնովը կը խոստովանի փրկուելու համար»։ Ասի Աստուծոյ խօսքն է։ Բարեկամ, այսօր հարցումս ան է. դուն Տէր Յիսուս կը ճանչնա՞ս իբր քու Տէրդ եւ Փրկիչդ։ Եթէ այո, փառք տուր Աստուծոյ, ապրէ իրեն համար, վերանորոգուած կեանք ապրիր, միայն անունով չէ, ալ հապա Սուրբ Գիրքի սորվեցած դասերը կեանքիդ մէջ թող իրական ըլլան։ Բայց եթէ Տէր Յիսուսին չես եկած իբր Տէր եւ Փրկիչ, չես ճանչնար զինք, կամ կասկածութիւններ ունիս, մի ձգեր այսօր վերջանայ կամ աստէն դուրս մի ելլեր առանց ան հարցը լուծելու։ Քանի որ չես գիտեր յաջորդող կէս ժամը, մէկ ժամը ինչ կը բերէ։ Ան հարցը լուծէ, եկուր Տէր Յիսուսի, ինքը քեզ կը սիրէ եւ քեզ կը սպասէ կոր։ Ուրեմն, վերջին հարցումս ան է. ի՞նչն է այսօր քու կեանքիդ մէջ, որ քեզի կրնայ ձգել անդամալոյծ վիճակի մէջ։ Ի՞նչն է, բան մը կա՞յ մը։ Եկուր Տէրոջ, իր սէրը վայելէ, ինքը պատրաստ է քու մեղքերդ ներելու ըստ իր խօսքին համաձայն, եւ ան քեզ կը վերանորոգէ, յաւիտենական կեանք կու տայ։ Աղօթենք։ Ով Տէր, շնորհակալ ենք այսօր քու սուրբ խօսքիդ համար, որ մեր առջեւը կը գտնուի այսօր։ Քու խօսքդ մեզի համար լոյս է եւ մեր շաւիղներուն ճրագ է, Տէր, մեզի կեանք կու տայ։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, որ շնորհակալ ենք, որ դուն մեզ սիրեցիր եւ մեզի քու միածին որդիդ ղրկեցիր, խաչափայտին վրան մահացաւ, արիւնը թափեց, երրորդ օրն ալ յարութիւն առաւ, որ մեզի յաւիտենական կեանք տայ։ Շնորհակալ ենք ան պատիւին համար եւ ան ձրի պարգեւին համար։ Թող տուր այսօրուայ պատգամը, քու սուրբ խօսքդ մեր կեանքերու մէջ իրականութիւն ըլլան եւ վերանորոգուած ապաշխարութեամբ կեանք մը ապրին քու փառքիդ համար։ Առաջնորդենք մարդիկ դէպի քեզ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք, Ալեքս եղբայր, այս կարեւոր, օրինակելի պատգամին համար։ Տէրը շնորհէ, որ ամէն մէկս կարենանք ըլլալ այդ չորս անձերուն նման, շատերու, նամանաւանդ մեր հարազատներուն Քրիստոսի առաջնորդելու։ Երբեմն դժուար են, սակայն չի յուսահատինք եւ Տէրոջը համար գործենք։ Պիտի երգենք 843-րդ երգը, որմէ յետոյ պիտի հրաւիրեմ Արա եղբայրը, որ իր օրհնութեան աղօթքով փակենք։ Այս երգը մեզմէ ոմանց ծանօթ է, բայց ջանանք հետեւիլ նուագին։ Աստուած գիտէ տրտմութիւն, կը տեսնէ արցունքներդ, եւ կ'ըսէ. «Մի վախնար դուն, քանզի ես եմ քու հետ»։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Աստուած գիտէ խոր ցաւեր, հոգիդ է վշտահար, ապաւինէ դու իրեն, յուսախաբ չես ըլլար։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Աստուած գիտէ տկար ես, փորձիչն ալ զօրաւոր, բայց գիտցիր որ մինակ չես, ինք հետդ է ամէն օր։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Առաջ որ աղօթենք, ուզեմ բան մը ըսել աս մեր լսած քարոզին վրայ, որ ամէն օր մեզի հետ կը պատահի։ Եթէ նկատեցիք, նախ շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել Ալեքս եղբօր, Տէր օրհնէ, առողջ պահէ։ Ալեքս եղբայրը համաշխարհային Bible Study-ի խումբ մը կայ ամէն տեղ, ինքը առաջնորդներէն է, այնպէս որ երիտասարդ տարիքին Տէրոջ հետ կը քալէ։ Ուրեմն, հոս, երբ որ Յիսուս կ'ըսէ անդամալոյծին. «Քու մեղքերդ ներուած են քեզի», չըսաւ. «Ով Տէր, ես ե՞րբ մեղք գործեցի, ես անդամալոյծ ծներ եմ»։ Անդամալոյծ ծնող մէկը մեղք կրնա՞յ գործել։ Բայց այսօր, երբ մարդոց հետ կը խօսինք փրկութեան մասին, ամէն տեսակ մեղքեր գործած են, կ'ըսեն. «Ես ի՞նչ մեղք գործեր եմ»։ Զարմանալի է, բայց պէտք չէ յուսահատինք, ինչպէս եղբայրը յիշեց, աղօթենք եւ այդ չորս երիտասարդներու նման հաւատանք եւ մեր շուրջը գտնուող մեր սիրելիները Տէրոջը առաջնորդենք եւ ջանանք անոնց խօսիլ, որ իրենք մեղաւոր բնութիւն կը կրեն, ատոր համար պէտք է ապաշխարեն։ Աստուած օրհնէ իր խօսքը։ Եկէք, աղօթենք, փառք կու տանք, Տէր, շնորհակալ ենք ներկայութեանդ համար, խօսքիդ համար։ Այո, Տէր Յիսուս, քու անչափելի սիրոյդ համար փառք կու տանք։ Մեզ սիրեցիր, երբ մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էինք, եւ ուզեցիր մեզ կենդանացնել։ Շնորհակալ ենք, Տէր, պարտական ենք քու սիրոյդ, նաեւ մեզի շնորհք ըրէ, որ միշտ յիշեցնես մեր առաքելութիւնը, փրկութիւնը, այն ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը, մեղքերու թողութեան վստահութիւնը, զոր կը վայելենք, միայն մեզի համար չձգենք, հապա ուրիշներուն հետ, Տէր, ուրիշներուն ալ փոխանցենք, լուր տանք, թէ դուն սքանչելի փրկիչ ես։ Կնքես խօսքդ մեր սրտերու մէջ։ Եւ ըլլայ, որ, ով Տէր, այս խօսքդ մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ եւ պտուղ բերէ քու փառքիդ համար։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ եւ այսօրուայ մնացեալ ժամերու մէջ եւ գալիք օրերու մէջ քու իմաստութեամբդ մեզ առաջնորդէ եւ շնորհքիդ մէջ պահէ։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։